Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi abang-abangku di channel Mancing India. Kali ini lebih seru lagi guys. Kita berada di pemancingan ikan bawal, yaitu dalam part kedua sambungan berikut ini karena lebih seru ya. Dan tonton terus sampai habis. Jangan lupa like, comment, subscribe-nya di channel Mancing India. Lebih kembang untuk kedepannya. Oke, silahkan ikuti keseruannya. Tonton bosku, lebih seru, mantap, luar biasa. Salam satu hobi joran melengkung. Jauh seruang 155.
Baik, saya menjelang satu ketika saya lupakan. Berapa rekod? Ini pertama mati dikatakan tanggal 304 jam 2:27.
Empat, lima, enam. Hei! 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 Partisipasi untuk Bram. 28 54. Baterai na beak di goblok. Baterai na beak. Kan pakai Penimbangan nih seru banget nih. Penimbangan.